A ze mną jest Kamil Czański i to też nie ma żadne Podbeskidzie. Witam Was, Rostomili z Bielska. Niektórzy piszą mi w komentarzach, co Bielsko, Czechowice to nie ma Śląsk. Niektórzy piszą, co to jest co najwyżej Śląsk Cieszyński. No a co to, Pieronie? To jest tajla Górnego Śląska. Ja, Ślązoków jest tu dzisiaj mało, no ale jest to historyczny Śląsk. Bielsko-Śląsk. Biało-Polska. Małopolska. Jeszcze będziemy to eklerować. I to też nie ma żadne Podbeskidzie. Jeśli chcecie wiedzieć więcej o tych placach, to proszę Was do filmu o Jaworzu. Tam ekleruję całą historię księstwa cieszyńskiego. Bielsko, po niemiecku Bielitz, to dzisiaj tajla miasta Bielsko-Białej. Jest to sztat na prawach krysu. W mieście kwateruje kole 167 tauzinów personów. Bielsko ze sztattajlami na lewym brzegu rzeki Białej leży na Śląsku, a Biało ze sztattajlami po prawej stronie rzeki leży w Małopolsce. Te dwa miasta pokupowano w 1951 roku. Bielsko założono we XIII stuleciu, a prawa miejskie uzyskało przed 1312 rokiem. Od 1572 roku Bielsko i okolice miały status bielskiego sztatu, który wydzielono ze księstwa cieszyńskiego, a w 1751 wolnego stanowego sztatu. W 1754 te ziemie stały się hercogtumem. W 1920 Bielsko znalazło się we II Rzeczpospolitej w ramach autonomicznego województwa śląskiego. W cenzusie wszechobecnym ze 2011 roku 0,8%, niecołki 1% personów kwaterujących w mieście Bielsko-Biało zadeklarowało śląsko-narodowość. Jednakoż trzeba pamiętać, co połowa tego miasta leży też w Małopolsce. Jednakoż jest to spowodowane tym, co trafiło się tutaj po 1945 roku. A pszczimung się tu nie odbywał. Ze samego Bielska nie mamy też raportu delegatów Śląskiej Ludowej Partii. Jednakoż Jarczyński uważał, co 95% pomieszkańców Bilic zawelowałoby za Czechosłowacją. Place te leżą 55 km na południe od Katowic. Nasza rajza po bielsku napoczynamy od ringu. Nie ma tu Rathausa dzisiaj. Rathaus miasta Bielsko-Biało je we Białej w Polsce. No ale kiedy te miasta były osobno, był tu pierwszy drzewiany Rathaus. Nieskorzej miejska rada zasiadała w kamienicy pod numerem 7, to mamy tam ta kamienica i pod numerem 9 nieskorzej. Ostatnio siedziba bürgermeistra Bielska Bielic, no jeszcze potem Bielska, bo to po wojnie za czasów polskich też była przy ulicy Cieszyńskiej, tam kaj dzisiaj jest okręgowy sąd. Za mną katedrala świętego Mikołaja. Kościół rzymskokatolicki. Pierwszy kościół był tu drzewiany. Budowany postawiono w latach 40. XV stulecia. No ale ten kościół pochodzi z lat 1909-1912. Z kuli tego, co przebudowywano go bez tyle lat, to ma cechy stylu od gotyckiego do modernistycznego. Dzisiaj katolicki kościół, no ale w czasach reformacji kościół był wanielicki. Ostatnim pastorem był tu Jork Czanowski. Ślązok z Cieszyna, no ale działał on też w Czechach, na Słowacji. Ostatnio był w Liptowskim Mikulaszu i tam przy wanielickim kościele jego dynkmal, bo tam też działał.
Przy ulicy Cieszyńskiej 24 mamy studio filmów rysunkowych. Kto z nas nie zna Reksia, Bolka i Lolka? No, monoci, no i młodsi nie, no ale większość widzów, którzy mnie oglądają, to są ci starsi. Jo, w latach 90. jeszcze się chował i zną te bojki. To tutaj one powstały. Studio filmów rysunkowych powstało w 1956 roku tutaj w Bielsku. Od 1963 do 1986 wytwarzano bojka, film rysunkowy Bolek i Lolek jako serię. Nie skorzej w 1967 roku zaczęto produkować film Reksio i wytwarzano go do 1990. Ja filuję teraz na Pałac Sułkowskich, a za mną dolne przedmieście. Po lewej zajdzie poczta z lat 1897-98. Najpiękniejsza poczta na Górnym Śląsku. No, mnie się bardziej podoba poczta we Królewskiej Hucie neogotycko, tam że już był, obejrzyjcie sobie tajlik, jakie jeszcze piękne poczty na Górnym Śląsku znocie. A tutaj po mojej prawej zajdzie teatr, teatr eklektyczny ze 1890 roku, teatr polski, tak dzisiaj jest mianowany, choć po polsku spektakle zaczęto grać tutaj dopiero po 1920 roku, kiedy te place dostały się do Rzeczpospolitej. Przodzi był to teatr niemiecki, uważany za jeden z najlepszych teatrów prowincjonalnych we Austro-Madziarach. Potem, kiedy te place przeszły do Polski, to była jedyna scena profesjonalno-niemiecka scena. Pamiętajmy, co to była ta niemiecka wyspa Gotkowo, o tym jeszcze se kiedyś pogodomy. No ja, dzisiaj teatr polski. Za mną Pałac Sułkowskich, mianowany zamkiem. Z kuli tego, co pierwy stał tu zamek od XIV stulecia. Postawił go książę Przemysław Noszak, cieszyński książę, i służył jako zamek cieszyńskich piastów i jako warownia na granicy z Polską, no bo tutaj kąsek dali mamy rzeka Bioło i Polska, Małopolska. Od XVI stulecia siedziba Ereskieroków wolnego stanowego sztatu bielskiego, od XVIII stulecia księstwa bielskiego. Zamek, pałac dzisiaj tak richtig przebudowywany, ostatnio przebudowa w XIX stuleciu i ma wiele cech rozmaitych stylów, bez to je eklektyczny. Do 1945 roku bez 200 lat panowała tutaj familia Sułkowskich, a po mojej lewej zajdzie kaplica świętej Anny ze połowy XIX stulecia, postawiono na placu wcześniejszej ze XVII stulecia, ze XVIII stulecia, która zgorała, służy jako mauzoleum rodu Sułkowskich. W tym wagen jest z nami Bruno, nasz synek. Musimy sobie jakoś radzić
A my są we Zegródkach ząbkowych. Kiedyś to były Zegródki ząbkowe. W latach 30. XX stulecia książę Aleksander Sułkowski sprzedał je, rozparcelowano plac i zabudowano modernistycznymi budowlami, które stoją tutaj do dzisiaj. W latach 70. wyburzono też budynki przed pałacem i dzisiaj mamy tam plac Chrobrego. Gdybyśmy szli tutaj jeszcze 200 lat do zadku, kaś w tych okolicach, to przechodzilibyśmy teraz miejskim torem. Tutaj był, no nie ma go już teraz zbulono, fundamenta się ostały, choć zachowały się jeszcze fragmenta miejskich murów. Są my na ulicy Jana III Sobieskiego dzisiaj. W przodzie szlimy ulicą Cieszyńską i na tych ulicach, na górnym przedmieściu znajdują się domy sukienników z pierwszej połowy XIX stulecia. Na górnym przedmieściu mamy też domy fabrykantów z przełomu XIX i XX stulecia. Za nami rzymskokatolicki kościół Świętej Trójcy z lat 1604-1608. Ciekawe jest to, co jest on zbudowany w sznicie nieskoro gotyckim. Większość wtedy budowano już w sznicie renesansowym, a na zachodzie Europy od 1590 roku już w barokowym. No ale tu są my na Śląsku, tu trochę nieskorzej ten barok przychodził, no ale co nieskory gotyk, to brzeg się zdziwił. Kościół był wybudowany jako ewangelicki. Możecie rzec, co nie godą dzisiaj o ewangelikach. Bielski Syjon, niedaleko ja, byda godą, no ale we trzecim tajliku. Ekstra będzie to tajlik o ewangelikach i byda godą o Bielskim Syjonie i o inkszych ewangelickich łodach. W 1654 roku Kościół przejmują katoliki. W XVII i XVIII stuleciu Kościół gorął, a w XVIII stuleciu go odbudowano. W latach 20. XX stulecia był przebudowywany. Od zaczątku do XIX stulecia przy kościele był Kirchhof. A dzisiaj liturgię odprawiają tutaj okrom katolików też prawosławni, których jest coraz więcej na Śląsku. Na Śląsku mają cerkiew w Kędzierzynie Koźduja, no ale tutaj nie. Ta cerkiew, ta farność przynależy do farności w Sosnowcu, no to Zagłębie. Ja? I prawosławni budują dzisiaj swój kościół w Bielsku Kamienicy przy ulicy Jerzynowej. Myślę, co za niedługo już będą żykać we swoim chromie. Jeżek przed głównym torem werku FCA Poland. Co to znaczy? Fiat Chrysler Automobiles. Od 2015 roku ten werk nosi takie miano. Od 1948 roku w Bielsku fungowało Polmo, wytwórnia sprzętu mechanicznego. Ten werk produkował motory do motopomp. Dojście Gierka do reskirowania Gierek został pierwszym sekretarzem Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Robotniczej Partii. To kazał zmajstrować tutaj i w Tychach FSM. Fabryka samochodów małolitrażowych. Od 1971 roku do 1992 tutaj, no i wśród na ulicy Rosy Luksemburg, Teroski Grażyńskiego, fungował taki autowy werk.
Pokuplowano okoliczne werki i zmajstrowano wielki kombinat. 12 roztomajtych werków weszło, bliższych i dalszych, bo to nie ino z Bielska do tego FSM-u. Do 1983 roku produkowano tutaj Syrena. Wyprodukowano prawie 350 000 tego auta. Nieskorzej produkowano po 1983 roku tutaj już ino malucha. Polski Fiat 126P. Głównie w Tychach, no ale tutaj też. W 1992 roku FSM, FSO, FSC, FSR to wszystko padło i przemianowano to na Fiat Auto Poland. I produkowano w tym werku pod zmienionym mianem malucha aż do 2000 roku. I tutaj wyprodukowano ponad 1 100 000 egzemplarzy malucha, w Tychach ponad 2 100 000 tego auta. Za mną mural ze Strasbankami. Ja tutaj kiedyś takie jeździły, a po mojej prawej zajdzie Muzeum Starofabryka. Funguje tutaj od 1979 roku, a zajmuje część budynków dawnej fabryki sukna familii Bittner. To był jeden z największych tego typu kompleksów w dawnym Bielcu. Bielsko i Bioło zawdzięczały swój rozwój tkaninom wełnianym, które były produkowane tutaj od połowy XVI stulecia, na początku od cukienników, którzy byli zrzeszeni we Tychach. Głównymi rynkami sprzedaży były Polska i Madziary. Od połowy XVII stulecia zaczęto też sprzedawać na Bliski Wschód. Kole 1800 roku w Bilic robiło już 520 majstrów tkackich, a w Białej kwole 150. W 1806 skluzono pierwsze mechaniczne przędzarki, które dały zaczątek industrializacji. Zaczęły powstawać werki. W 1826 zaczęła fungować tutaj pierwsza dampmaszyna. Na początku XX stulecia w Bielsku i Białej fungowało już prawie 100 werków. Był to trzeci co do wielkości ośrodek wełnianej industrii w Austro-Madziarach. Po 1920 roku, za czasów polskich, Bielsko i Bioło było drugim takim ośrodkiem po Łodzi pod polskim rozkierunkiem. Lata 90. XX stulecia to upadek tego wszystkiego. Okrom włókiennictwa fungowało też tu bez lata industrio metalowo, maszynowo, spożywczo, papiurzano, drzewno i budowlano. Jesteśmy na ulicy 11 listopada. Główny deptak miasta, który ludzi od Bielska do Białej bez granica na rzece Bioło. Ma 900 metrów, no ale po śląskiej zajcie w Bielsku moino metrów 130. Mamy tu kamienicę w stylu józefińskim. To jest barokowo-klasycystycznym. Styl powstał w XVIII stuleciu za czasów panowania Józefa II Habsburga. Ulica ma już
dziewiąte miano, 9 rozpomieniało się miano. No i przód ulica mianowała się Wienerstraße, nie skorzej Hauptstraße, dali Kaiser Wilhelm Straße, za czasów polskich Gówno, potem Jagiellońsko, za czasów niemieckich zaś Hermann Göring Straße, za czasów komunistycznych Zjednoczenia i jeszcze Feliksa Dzierżyńskiego, no a potem pomieniono na 11 listopada. Są my na granicy, na moście, na rzece Bioło, granicy między Bielskiem a Biołą, między Śląskiem a Polską, między Śląskiem a Małopolską. A ze mną jest Kamil Czański, korektor tekstów śląskich, ja od Melona, od Kulika, od Cyniawy, tłumacz, bo żeś przetłumaczył jeden Bóg, Kolejka nad Plandekiem Petra Czykonia z Ślązoka i studiujesz, jesteś doktorantem na Polskiej Akademii Nauk, zajmujesz się śląską gotką od zajty socjologiczno-lingwistycznej. Jesteś czempionem Witana Śląskiego miana Ondry Sochockiego, to latoś było. No i co jeszcze? Pochodzisz tutaj z tych placów, z Bielska i z Białej. Ja. Powołżeście we Białej. Bazi w Białej, ja. Ale i w Bielsko. A teroski mieszkasz we Ostrawie i ekstra, żeś przyjechał tutaj, co by pora minut cosik opowiedzieć. Ja. Co byś tak odwiedział? No, o tej granicy już godomy. Ja sobie jeszcze po Zajcie Bielskiej, no ale idziemy do Białej i zaraz będziemy w Białej we Polsce, choć to miasto funguje dzisiaj, te dwa miasta fungują dzisiaj jako jedno miasto. Ja. Tylko też co nie ma to taką granica jako Brnica, jako Przemysł. Sumy tutaj na Życe, właściwie w takim naszym uzusie to jest Białka, to też się werci powiedzieć, na mapach to jest dycki po polsku Biała, można na przykład tam, u Ciebie go dają Bioło, ale my tu dycki go damy Białka i sumy na tej granicy, ona jest taką historyczną granicą między Śląskiem a Małopolską, ale też prawie trzeba powiedzieć, że no, nie możemy sobie forsztelować jako takiej granicy, jako je prawie Przymsza, Brynica, Lizwarta, kaj naprawdę tam po tych obu stronach jest te 700 lat ganz insze historie, inksza gotka, insza tożsamość, insza architektura, roztomajte insze elementa, kiedy się przejeżdża z Mysłowic do Sosnowca, to wnet widzimy te różnice. Tutaj była to dyski ta granica tako administracyjna, bo od średniowiecza księstwo cieszyńskie, oświęcimskie, potem to księstwo oświęcimskie w XV stuleciu kupił polski król, to się stało jakby częścią Polski, potem czy tej Rzeczpospolitej obojga narodów, tak by to trzeba było powiedzieć poprawnie, potem No, wiadomo Galicjo. Kupił w 1457 to jeszcze nie było Rzeczpospolitej obojga narodów, bo to dopiero 1569, no ale nie skożyja. No i potem mamy tak Galicjo versus Śląsk Austriacki, potem województwo krakowskie, województwo śląskie, ale co trzeba powiedzieć, sami tu widzicie, przełażymy z jednej strony na drugą, mamy zabudowę jakby kontynualnie, to nie ma tak jak na przykład Kędzierzyn-Koźle, z Kędzierzyna do Koźlo się przejeżdża, nie, tam 10 minut albo wielaś autem i to jest jakby ganz tak odrębnie, nie, tak samo Frydek-Mistek, który jest na granicy śląsko-morawskiej, tam też jakby one tworzą taką ganz urbanistycznie, a są odrębnie, nie, tutaj Biała, bo to też czy Biało, bo to też jest tak, że chociaż mamy słowo Bioły, to jak się tutaj w tym naszym cieszyńsko-śląskim uzusie, to nie przyjęto go dać Bioło, raczej się go do Biała albo Biało. Ona powstała, jakby te zaczątki są w XVI stuleciu
kto założył Białą? Założyli ją rzemieślnicy z Bielska. Tam były takie w XVI stuleciu spory między mieszkańcami tych bielskich przedmieść, z tymi mieszkańcami Starego Miasta. No i ci rzemieślnicy tam się nie poradzili, dorządziło coś, no i tutaj skorzystali z oferty, jaką starosta Lipnicki dał na tą stronę, założyli tą osadę. Potem Biała się rozwinęła dzięki temu, że za czasów 30-letniej wojny zaś osadnicy z tego lewego brzegu, ze Śląska, w większości właśnie protestancio, przyszli na tą stronę. Bez to już też na rynku we Białej mamy ewangelicki kościół, a katolicki aż tam przy granicy z dawną wsią Lipnik. Także też ten komponent niemiecki, wanielicki był tutaj dla Białej najważniejszy w początkach. To się potem trochę zaczęło zmieniać, jak przyszła ta industrialna rewolucja, zaczęli napływać inni ludzie, potem już jakby w XIX wieku już ten element polski, a katolicki zaczął więcej znaczyć. Było ich więcej, chociaż jakby Dycki ta Biało, a i te okolice, bo mamy Bielsko-Białską Wyspę Językową, która się też roztopierzała po obu stronach. Tukaś ponad 70% było tych niemiecko-gotkowych, a w Białej, a w Bielsku ponad 80%. W XIX stuleciu. W XIX stuleciu nie? Potem w międzywojennym czasie to już się tam potem zaczęło trochę zmieniać, że w Białej jakby ta polska narodowość zaczęła dominować, a w Bielsku nigdy nie dominowała. No i toż... Mogę jeszcze przerwać, trzeba od 1772 roku trzeba podkreślić, co to zaś było zusammen w jednym landzie, można powiedzieć, w monarchii Habsburgów, ale w tych dwóch kronlandach, Galicjo a Śląsk, chociaż to jest też tak, że to księstwo oświęcimskie, ono miało taki trochę specjalny status, bo na przykład na początku XIX wieku księstwo oświęcimskie było tajlą tego niemieckiego związku, Deutscher Bund, do 1850 chyba roku, kiedy ta reszta Galicji nie była, nie? A na przykład potem jak mamy tytulaturę tych habsburskich cysarzy, no to też było tak, że Łodecki był król Galicji Alodomeryje, wielki książę Krakowa, a jeszcze ku temu książę Oświęcimski, a Zatorski. Także ta tytulatura też tam była, ale to księstwo oświęcimskie też jakaś tam było wyróżnione specjalnie z tej Galicji. No, ale jak mamy potem tą industrialną rewolucję, no toż ten bielsko-bialski rewir, on też tworzył taką jedną całość. I jak się podziwiamy na fabrykantów, na te wszystkie fabryki, co tu powstawały, to były te same familie, były aktywne na jednej, a na drugiej stronie. Jak się podziwiamy po tym, jak się w XIX wieku miasto de facto, to dwumiasto, zaczęło rozwijać, to też kupa tych inicjatyw była dycki bielsko-bialsko. Teatr mamy jeden, ale teatr był bielsko-bialski komitet do budowy teatru, a był to teatr dla obu miast. Kiedy zrychtowali banę, pierwsze miano do Bahnhofu było Bilic-Biała. Jak się na karty się podziwimy XIX wieku, tam też to miano Bilic-Biała występuje, a i po polsku mamy na przykład Zeitungi, gazety wydawane w Bielsku Białej. Już ta nazwa w takiej formie jak teraz z tą kryską po szczotku już wtedy fungowała, a i po niemiecku Bilic-Biała. No a i też kulturowo, ta niemiecka wyspa językowo, która była po obu stronach, jeśli idzie o tą słowiańską mowę, to też to jest taki kontinuum dialektalne. To też nie idzie powiedzieć, że jakaś tam mowa we Bestwinie, a we Ligocie się jakoś fest od siebie różni. Wiadomo, jakaś tam trzeba tę granicę postawić tego dialektu małopolskiego i tych dialektów śląskich, no to się ją na tej Białce stawią, no bo kajszczanie, ale to jest taki, jak to się fachowo nazywa, kontinuum, czyli to przechodzi jedno w drugi. Ciekawa sprawa, łoblyczki ludowe, że tutaj na tym terenie występowało
tam 2-3 takie główne typy tych ludowych łoblyczek, które się też przenikały ze sobą. Dotarliśmy do pierwszego ringu we Białej, bo jeszcze drugi ring jest dzisiaj Rathausja. Moglibyśmy gadać, no ale nie możemy ze filmu zrobić godzinnego materiału. Kamil, pięknie Ci dziękuję, co żeś przyjechał z Ostrawy jeszcze. Myślę, że się trafimy, bo mam taki projekt pogodowy na ten temat. A ja was proszę za tydzień na filmik o Stadtteilach Bielska, a nie skorzej będziemy jeszcze gadać we trzecim tajliku o wanielikach we Bielsku. Bawcie się.